Hola pixelómanos del planeta Tierra, bienvenidos a una edición más de pixelazos.com. Y bueno, pues en esta ocasión me encuentro en la ciudad de Atlanta, en el estado de Georgia, en los Estados Unidos. Y bueno, pues como pueden ustedes apreciar aquí a mi alrededor, bueno, pues me encuentro en un parquecito, en un parque público, digámoslo, que se llama Midland. Está en las afueras, digamos, en la zona conurbada de la ciudad de Atlanta. Y bueno, pues mi experiencia, vean en la parte de atrás de mí, en lo que voy platicando, tengo el sol de la parte de atrás, entonces bueno, no me van a ver muy bien, pero el asunto de este video es que efectivamente la cultura, digamos, del cuidado del medio ambiente está muy fuerte, sobre todo en esta región en donde me encuentro ahora, que es el estado de Georgia. Como pueden ustedes ver, es boscoso totalmente. Miren nada más toda la parte de atrás. Y toda la ciudad se ha ido como metiendo, digamos, entre el bosque, ¿no? O sea, no está la gente como derribando el bosque para hacer una zona residencial, sino más bien como que se va metiendo entre el bosque. Es algo que a mí me parece muy bonito. La región es preciosa, mucho bosque. De repente ves venados, ves conejos, ves un montón de cosas muy bonitas. Y bueno, pues este es un parquecito, un parque que pues, seguramente, sencillamente no tiene demasiado cuidado, digamos. Pero vean, es verdaderamente impresionante. Y bueno, pues miren, muy cuidadito todo, muy limpiecito. Son de las cosas que uno realmente aprecia pues de los Estados Unidos, ¿no? Que hay como mucha cultura del cuidado. La gente respeta en los centros comerciales, por ejemplo, he visto que en las noches dejan afuera algunos productos y no se los roban. Digo, seguramente no es en todos lados, ¿verdad? Habrán lugares en los que sí tienen que tener más cuidado, pero por lo menos en algunos centros comerciales definitivamente no. Y miren nada más qué preciosísimo lugar. Atlanta es, por lo que comenta la gente, uno de los estados más bellos en riquezas naturales. Miren, ven todo lleno de bosque. He visto una variedad de árboles impresionante, una variedad de flora impresionante. Y bueno, pues el lugar está increíble. Señoras y señores, esto es pixelazos.com. Desde el estado de Georgia, la ciudad de Atlanta, precioso lugar. El clima muy agradable, por lo menos en esta época del año, no he sentido demasiado frío. Y aquí está precioso. Señoras y señores, un saludo desde Georgia. Hasta la próxima.